Tian zan kha zan mui lai ah Hakha kan rak phan. Voi dang ah cun Hakha rak luh lai hi kan i ngaih ngai tawn i Rungtlang kan hmuh lai kha. Tutan tu cu phundang ngai khi si. Kan ngaih lah ngai. Khua kan van cuanh tikah thinlung a nuam lo. Hakha khuathar kan van lut i kal hlan ah zeihlan cem ah biakinn i aa dormi hna zanriah an rak ei khawh ka kha si kan va kal tik hna ah thinlung phundang pi khin um. Camp le hiti ralzaam pawl camp hi Thai ramri siseh, Malaysia siseh, cun kadang kadang ah ka hmuh tawn hna nain kanmah kan khualipi bak hi hiti bantuk ralzaam kan um tikah hin ka lung a fai ngai. Zan kan vut i zingka ar khuang in a rawkmi hmunhma pawl kan va leng. Khuahlun biakinn siseh, cun a chak deuh i biakinn a rawkmi pahnih kan va zoh. Sianginn a rawkmi pawl kan va hmuh tik. Sianginn cu palik pathum nih an rak cong i ka va kal i a chung zong khi a rawk ngai dawkaw tiah an ka chimh i cu chung ka va zoh tik hrim ah ka lung khi a ka suk hai ngai. Cun thlang um lei kan va kal tikah Hakha khuahlun biakinn le a thlanglei kan va zoh tikah hmanthlak i kan rak hmuhmi le hiti YouTube pawl kan rak hmuhmi nakin a zual hma deuh in ka theih keimah nih ka lung ka ton ning ahcun. Cun chaklei kan hung kai i ralkap tili Nawng nih a khuhmi le mi na cimmi pawl ka van zoh tikah ka lung a ka sukkhai chinchin. Zeicahtiah keimah hi ralkap tili pawng palik len a rak chuakmi ka si tikah ka chuahnak kam tili. Cun mah tili hi kan miphun ah tuanbia a neimi si. Kan pu kan pa hna nih Mirang kuli phurh duh lo ruangah Mirang an rak dohnak an kut neh a si i khakha a tili a loh i nawng le nen nawn ciak lawng te nih van khuhmi kan hmuh tikah kan lungfak. Cunak chinchin in zei ruangah dah hihi a rawhnak bik si ko rua tiah upa a kan hruaitu Hakha upa pakhat nih palik nih hika a hram hi an cawh tikah cernak an ti tikah kan thlap lengmang na duh lo le a cim an ti tikah kan lungfah zual. Sihmanhsehlaw Hakha Ratio Committee si hna seh, mino si hna seh, Hakha khuanu khuapa si hna seh, bia kan i ruah tik, thil kan ton tikah an ralṭha ngaingai. Cun mipi hrimhrim kha a lungrawkmi, ṭihphannak in ummi lakah a ralṭhami tampi an um. Ka lungchung i a caang ngaimi pakhat ka philh khawh lo ngaimi pakhat cu Nizan ah khuachung rawh tuknak cimnak hmun kan kal ah nu pahnih namtong an i put i an rak ummi ka hmuh hna. Zeithil nan ti lai tiah ka hal hna tikah kan sathil arva kan cawi manh hna lo i mah cucu kan va zoh lai an ti. Nan thachia hlah u mu tiah ka ti hna tikah kan thachia lo ee, Pathian nih hi nakin ṭha deuh in sersiam a kan duh caah a si lai tiah kan zumh tiah an ti tikah ka tha tho ngaingai. Zeicahtiah nute nih namtong aa put i mah tluk a rawkmi lakah ralṭha tein Pathian nih hi nak ṭha deuh in sersiam a kan duh caah a si lai tiah a ti tikah mah khakha atu ah Hakha pi nih kan lungput a si awk si tiah ka ruah. Cun Chin miphun dihlak zong nih kan lungput a si awk si tiah ka ruah. Kan si khawh chung kan tho ṭhan lai. Kan kiu in kan lawn khawh chung kan kiu kan lawn lai. Kan khup kan lawn khawh chung kan khup kan lawn lai. Kan dir ṭhan lai. Kan kal ṭhan lai. Hi nak ṭha deuh in thil Pathian nih a kan duhpiakmi um ko lai ti ka zumhmi si. Kan ram, kan miphun sining in kan khualipi a bik in a rawh tikah kan tuar ngaingai. Asinain ser ṭhannak ca dingah kanmah Hakha lawng ti kan ruah a si ahcun a tlamtling rua hnga lo. Zeicahtiah kan miphun kan unau hawi zong nih tampi nih an ton vemi si. Hi ser ṭhannak ca dingah hin kan ngaihchiat lio, kan lung a kuai lio ah ngaihchiat lung lungkuai lung in khua kan ruah sual nakhnga lo zong hi a biapi taktak tiah ka ruah. Zeicahtiah mipi pa a simi hna nih cun khua hi lungdai tein an ruah i caan saupi caan an ruat. An hnu bik missionary rak ṭuanmi Johnson nih an hnu bik i a thih lai ca a ṭial tami cauk pakhat ah lungbiak in ka rak sak lai ah hin zeican dah na rauh lai ti an rak ka hal i kum sarih ka rau lai tiah ka rak ti i Laimi pawl an khuaruah a har e tiah a ti. Zeicahtiah Laimi nih hin inn pakhat kan sak tikah kum khat hmanh kan rau bal lo. Ṭhal ṭhal khat ah inn cu kan rak sak tawn. Asinain Rome Empire chan in siseh tutiang ah siseh ram a ser taktakmi hna, hmunlipi a ser taktakmi hna nih cun ṭha tein khua an ruah, an tuaktan cia. Hmunlipi an ser lai ah hika hmunlipi ah hin ralkap zeizat dah kan chiah lai i minung zeizat dah kan chiah lai, uktu zeizat dah kan chiah lai i cu bantuk minung nih an ei an din awk, An hringso siseh, sa siseh, ti siseh, rawl siseh, zeitindah a pawngkam in supporting system kan ser lai ti kha an rak ruah hmasa zungzal mi a si. Cucu kannih miphun hi miphun ning in kan rak dir manh lo caah kan tuanbia ah miphun ning in dirṭi, ram pakhat serṭi, vawlei cungah miphun pakhat kan si, ram pakhat kan si ti van dirṭi zeitluk in dah a nuamh, zeitluk in dah i uanthlar awk si ti hi kan rak tem manh lo. Cun miphun phunkhat ning in sungh zatlak ton i puicumh ton hi zeitluk in dah a fah ti zong hi kan rak tong bal lo, kan rak thei bal lo. Asinain atu kan tonmi nih hin zeitluk in dah ṭanṭi kan herh, zeitluk in dah dirṭi kan herh, kanmah lawng si loin international community hna he rianṭuanṭi kan herh, lungfim tein khuaruah kan herh timi kha fim a kan chimtu si lai tiah ka zumh.